Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Нанҳәа 10 инаркны ҳтәылаҿы ковид-19 азы алаҵа Спутник Лайт ауааԥсыра рзыҟаҵара иалагеит. Ақалақьтә поликлиникақәа рҿы дасу алаҵа ҟаиҵартә аҭагылазаашьа имоуп. Ареспубликатә онкологиатә диспансер аҟны мышқәак ирылагӡаны аусура иалагоит амедицинатә мыруга ҿыц. Иара иалнаршоит ауаҩытәыҩса идикылаз анаркотикатә мамзаргьы аԥсихотроптә маҭәашьарқәа рышьақәыргылара. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа даҭааит. Ахәышәтәырҭаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еиликаауан. Тҟәарчалтәи афымцатә станциаҿы иаарласны акапиталтә усурақәа мҩаԥгатәуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахада Муса Егзақь дидикылеит. Сааҭки бжаки инацны ицоз аиԥылара мҩаԥысит ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Анаҩс Муса Егзақь ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Иааркьаҿны аиԥылара алҵшәақәа дырзааҭгылеит. Аҿашәара иҳамаз Аслан Георгиевич сареи аусқәа, ари Аԥсны ауааха дасузлагьы, ҭаацәаԥхьаӡагьы аусқәа, русқәа рыҵа ибзиахар, нас дасузлагьы ибзазашьа шоу, дасузлагьы игәы иҭоу иаадырыр, нас иааҵаҳаргылт аус ҳацыҭа зымҩаӡогьы, ҳдунеи ҳарбзазар, нас ҳҭаацәақәа русқәа бзиахар, нас асабиқәа раԥхьара рҵ ишдухуш, рҵ ишшьардахуш, ауаҭқәагьы ҳрылацәажәоит, егьи аекономика рыҵа лассы-ласс ашьаиҵа рҵ ишбаӷьахуш, ауаҭқәа ҳрылацәажәоит. Говорили о том, какие шаги в последующем нужно продолжать делать для того, чтобы создать все необходимые условия, для того, чтобы Абхазия развивалась системно, последовательно, динамично. Конечно же, говорили по сути, каким образом, какую программу нужно формировать, с тем, чтобы мы дошли до каждой абхазской семьи, чтобы мы могли бы создать условия, чтобы каждый человек в Абхазии мог бы активно участвовать в процессах гармонизации общества, в процессах социально-экономического развития государства. Создание рабочих мест в населённых пунктах. Говорили о том, приводили примеры того же Тамыша, как жители окрестных сёл получили рабочие места. Заработные платы сегодня в основном более 30 тысяч вот в новом инвестиционном проекте. И это как яркий пример тоже, как и в дальнейшем, тоже нужно создавать все необходимые условия для того, чтобы защищать инвестиции, какие законы нужны, как усиливать законы с тем, чтобы, значит, инвестор смело шёл в Абхазию. И мы также обсуждали подробно вопросы о том, чтобы, значит, инвестиции конкретно ложились на подготовленную, значит, инфраструктуру, чтобы развитие кластеров, они тоже гармонично сочетались друг с другом, имеется в виду создание, ну, там, строительство гостиниц и развитие там сельского хозяйства, например. Говорили очень много о том, какие проекты тоже нужно продолжать активно реализовывать для того, чтобы создать хорошую платформу для развития языка абхазского, для развития, значит, культурных проектов, для усиления, скажем так, апсуара. Создадим сообщество там серьёзных бизнесменов абхазских, и мы вместе будем изучать, вместе подробно, значит, писать и развивать социально-экономическую программу и активно в нём участвовать. Аслан Георгиевич внимательно смотрит к любым инициативам, которые, значит, общественное, значит, движение в Абхазии делает. А что касается конкретно работы Конгресса, он оценивает высоко, и он всячески, сейчас вот, кстати говоря, договорились о том, чтобы, значит, мы ещё плотнее взаимодействовали с администрацией президента. Дискуссионный клуб активно функционирует, мы продолжаем там культурные проекты, и там, где вот ситуация с пандемией позволяет, мы будем активно продолжать собирать молодёжь, детишек, знакомить их там и с другими регионами, с одного региона возим в другие регионы, показываем, знакомимся, активно вовлекаем вот в процесс там изучения истории, там развития языка. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа даҭааит. Уаҟа акоронавирустә ҿкы азыҳәан Урыстәылатәи авакцина Спутник Лайт аҟаҵара иалагеит. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Лали Гаргулиа лажәақәа рыла, алаҵа рзыҟаҵан ааҩык, уи азы уадаҩра ыҟамызт. Изыхәҭоу амедицинатә бригадақәа азыҟаҵоуп, апациентцәа рыдыркылоит ҩыџьа атерапевтцәа. Анаҩстәи асиа еиқәыршәоуп, лҳәеит лара. Лали Гаргулиа иазгәалҭеит ԥхынгәымза аҳақьымцәа рзы даара ишыуадаҩыз. Иаҳхысыз амзазы 168-ҩык акоронавирус рыдбалан. Урҭ рахьынтәи 65-ҩык астационартә хәышәтәырҭа иахысуан. Ҽынлатәи астационаргьы аус ауан. Иазгәаҭатәуп Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аҟынтәи Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ахь амедицинатә бригадақәа шырышьҭуа. Уаанӡа иҟарҵахьаз аҳәарала, агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ахәышәтәырҭа иеиҭеит акислородтә концентратори антисептикқәеи. Иаарласны агәабзиарахьчара аминистрра Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭахь инарышьҭуеит алашаразы агенератор. Иара убасгьы Едуард Быҭәба Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы иҟазаара аамҭазы дыҩналеит азона ҟаԥшь. Еиликаауан акоронавирустә инфекциа зыхьуа ауааԥсыра ргәабзиара аҭагылазаашьа. Ҳажәлар шәахь схы рханы исҳәар сҭахуп, ижәбоит аҭагылазаашьа ҳазҭагылоу ишыцәгьахаз, убри аҟынтәи аӡәи-аӡәи пату еиқәҵаны иахәҭоу ҟаҳҵароуп. Ижәбоит аус зуагьы даара ҳаџьабаа цәгьоуп, убри азыҳәан аӡәи-аӡәи шәаргьы шәычымазара еиҳамхо, ҳаргьы ҳџьабаа нас иаҳа хәыҷык имаҷхарц азыҳәан убри, нас, ишыжәдыруа еиԥш, абарҭ аԥсхәрақәа, ачарақәа рҿы аизара шәхы цәышәыхьчоит, уи Аԥсынтәыла ҳанхоит, аха ԥсыхәа ада ахьамам ада, ажәлар ахьеизо ҳамнеиуа, ҳхы ҳаиҷаҳароуп, мамзар иҵегьгьы абыржәы ишыцәгьоу акәымкәа, иҵегьгьы иаҳагьы аԥхьа ицәгьахоит аҭагылазаашьа. Нанҳәа 10 инаркны ҳтәылаҿы ковид 19 азы алаҵа Спутник Лайт ауааԥсыра рзыҟаҵара иалагеит. Синоп иҟоу Аҟәатәи ахԥатәи ақалақьтә поликлиникаҿы шьыжьнаҵы ауааԥсыра рыдыркылон. Иарбан абиԥароу еиҳарак Спутник Лайт аҟаҵаразы инеиуа, уи иазкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Шьыжьнаҵы ахәышәтәырҭахь иааиз дыруаӡәкуп Есма Ҵәыџьԥҳа. Излеилкаахаз ала, лара акоронавирустә ҿкы лхылгахьеит, имариоу аформала, уи лцәа ишалаз лызгәамҭаӡакәа. Аха ус шакәугьы, даҽазнык илмыхьырц азы алаҵа ҟалҵарц лыӡбеит. Ари ачымазара сара исыхьхьеит, аха ишсыхьызгьы сызгәамҭаӡеит. Ианасҭа анализ антитела сыман, оумашәагьы избеит. Нас уи ашьҭахь сҭаацәагьы иҟарҵахьеит алаҵа азыҳәан саргьы сыӡбеит иҟасҵарц, избанзар ари ачымазара излаҳаҳауала адунеи аҿы макьана аҽарҭынчырц агәы иҭам азыҳәан, ҳачымазаҩхаргьы иаҳа ирласны иаҳхаҳгаларц азыҳәан. Аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа ракәзар, иазгәарҭоит ашәарҭара зцу, зымҽхак зырҭбаауа акоронавирустә ҿкы аҟынтәи алаҵа ҟаҵазар еиӷьуп ҳәа шырыԥхьаӡо. Здоровье дороже, наверное, поэтому решил провакцинироваться. Сейчас эпидемия вокруг, только об этом и говорят, поэтому я решил, чтоб не выдумывать, прийти, провакцинироваться. И буду спокоен, и никого не заражу, и сам вроде не должен заразиться. Я сперва не хотела, вот, но такое время, многие болеют, вот, ну, распространённая такая болезнь, ну, так вот, наши решили, наша семья, вот, и надо как-то, конечно, беречься. Ахәышәтәырҭаҿы аҳақьымцәа шьыжьнаҵы алаҵа аҟаҵара иалагоит, арахь иааиуеит заа асиа зыҽҭазгалахьоу ауааԥсыра. Она в основном для переболевших. Я уже болела, полгода прошло, и как раз по времени и вакцинация, и прививка, которая более легкая, и поэтому сделала. А в какой форме вы переболели? Я даже не знала, что я болею. Я случайно узнала, просто потому что у меня антитела появились. А так вообще ничего не было, никаких симптомов. А кто-то из близких болел? Все так же, вся семья также переболела, без симптомов, без ничего. Алаҵа аҟаҵара иааиуа раԥхьа аҳақьым дгәеиҭоит, уи ԥырхага шинамҭо, анышьақәырӷәӷәахалак ашьҭахь изыҟарҵоит. Игәарҭоит рсатурациа, игәарҭоит ршьақәыӷәӷәара зеиԥшроу, игәарҭоит ртемпература, зегьы анаҳҭоит, нас ара иааины асертификатқәа харҭәаан убас инаганы ираҳҭоит. Асертификатқәа иаразнак ирышәҭартә еиԥш шаҟа хәҭоу шәымоума? Иҳамоуп, аиеи. Избанзар, ҳмедсестра ҳстаршьа зегь ԥхьаӡаны иҟалҵоит, ахәылбыҽха уаҵәтәы иааираны иҟоу. Зегьы-зегь ԥхьаӡаны, печатьқәа ақәыргыланы, ҳглавврач лподпись ҟаҵаны иҳамоуп. Ашьжьымҭан ианааилак, рызегьы асиа ишану еиԥш, убыс иҳадаҳкылоит. Алаҵа ззыҟашәымҵогь дыҟоуп, иашоума? Ишԥаҟам, ишԥаҟам, иҟоуп, иҟоуп. Ирацәаҩума ус? Ус ирацәаҩны иҟаӡам, аха уи мызкы ахь знык, ҩынтә убас иақәшәар. Зшьақәыӷәӷәара ҳараку, уи ахәшәқәа раҳҭоит, акоридор аҟны иҳартәоит, инаганы иқәҳарҩуеит, ркардиограммақәа ҭаҳхуеит, ршьақәыӷәӷәара аҭыԥ аҟны имнеир, аҩныҟа иҳашьҭуеит иргьежьны. Алаҵа Спутник Лайт ҩымш ҵуеит ауааԥсыра ирзыҟарҵоижьҭеи. Ари ахәышәтәырҭаҿы актәи амш азы 21-ҩык алаҵа рзыҟарҵеит, иахьакәзар асиа 19-ҩык ҭагалоуп. Иасышьжьымҭан асиа ҟаҵаны аминистерствахь исыман сцоит, рыхьӡ-рыжәла раб ихьӡ анҵаны, иахьа шаҟаҩы уаараны иҟоу, рыцыԥхьаӡа алаҵа сырҭарц азыҳәан. Амашьынаныҟәцаҩ дҳарҭан дҳамоуп, рацәак ҳмашьына еиқәшәам, аха зегь акоуп, ҳаанагартә иҟоуп. Есышьыжь ҳцаны аминистерстваҿы рнапы аҵаҩны ишақәшаҳаҭу ала, убыс иҳаманы ҳаауеит. Иахьа 19-ҩык роуп иҳамоу. Макьана ҿыцны ҳахьалагаз азыҳәаны, ауаа макьана иазхиаӡам, ирыздырӡом, иааргама, иаарымгама, насгьы изеиԥшроу ахаҭабзиара цқьа ирыздырӡом азыҳәан, хәыҷык еиҳа имаҷуп макьана зҽанызҵо, аха иахьа уаҵәы инаркны уаҵәы еиҳа еиҳаны иҳауеит. Асиақәа ашьақәыргылара ҳаҿуп. Сара ианысҵоит, сҭел рымоуп ирацәаҩны, дара-дара еимырдоит насгьы. Ҳмедрегистратор лахь иасуеит, арегистратураҿы иаҳзықәгылоуп аҭел, уаҵәҟьагьы ианылҵоит. Алаҵа ҟазҵо ауааԥсыреи аҳақьымцәеи аимадара рыбжьоуп, уи анрыларҵа, анырра ҳәа акыр рнаҭоу, ирнамҭоу аилкааразы. Убри есыхәылбыҽха асааҭ 8 реиԥш, 8 рыбжа рзы салагоит асра, 21-ҩык ҳҳәап, уажә иацы сыззасырзоуп зхысҳәаауа. Рызегьы-зегьы аҭел сырзасны сыҽрымаздоит, ишырхыргаз еилыскаауеит. Убырҭ рҟынтәи аӡәы заҵәык илҳәеит, 37 рҟанӡа сшора ҟалеит лҳәеит. Нас ӡык зжәын итәеит лҳәеит. Мамзар уаҳа аӡәгьы иахатәи аҵхала аӡәгьы дмышшӡеит, зегьы-зегьы ибзианы ирхыргеит. Спутник V ҟазҵоз реиҳараҩык аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа ракәзар, Спутник Лайт аҟаҵаразы аҿаргьы ааиуеит. Иҟалалоит ауаҩы игәабзиара иахҟьаны алаҵа аҩны ианизыҟаҵатәугьы. Алаҵа аҟаҵара сааҭ 12-нӡа шамахамзар уаҳа ҳагаӡом. Аӡәык-ҩыџьак хәыҷык аамҭа ганы иааиуа ыҟоуп, џьара ус руазар, егьиуазар урҭ иҳаҳәоит, абас хәыҷык аамҭа ганы ҳааиуеит ҳәа. Уи нахыс аус аҳуеит, асааҭ 4-нӡа аус аҳуеит. Аха иҟалоит зны-зынла асааҭ 3 рзы ианҳаркәшо, аха даанҳажьуеит амедеиҳәшьа аҽны, аҭел иасуа анылҵоит. Абра ҳара ҳҿы, ҳтерриториаҿы ишьҭоу ачымазцәа ыҟоуп, изымныҟәақәо, цхыраара ҳашәҭ ҳәа иҳаҳәеит. Уажәы иацгьы убысоуп, абра ачымазаҩ дышьҭоуп, уи лара дахьышьҭоу илыхьуам лымацара, аха инеиуа илызнаргар ҳәа лыхшара азы изыӷьаҵәыӷьаҵәуан азыҳәан, иацы амедеиҳәшьа дҳашьҭын, аҳақьым длыцын, убас иҟаҵаны иааргеит, иаха сылзасын, даара ибзианы исхызгеит. Аԥсныҟа иаагаз алаҵа апартиа ҿыц акәша-мыкәша асоциалтә даҟьақәа рҿы еиуеиԥшым ацәажәарақәа ахылҿиаауеит, уи аҿҳәара нҵәахьеит ҳәа, аха уи ус шакәмыз ҳара ҳаблалагьы иаҳбеит. Абри аҿҳәаратәы сара схаҭала аҭел исзасхьеит, аӡәымкәа-ҩыџьамкәа исызҵаахьеит. Ахаҭабзиара адагьы, нас, асрок цахьеит ҳәа абас рҳәеит. Интернет аҿы иаҳбеит рҳәоит, шьоукы уҳәан-сҳәанла иаҳҳәеит рҳәоит. Аха уи сара ииашаны издыруеит асрок шымцац, иахьа сара ишәсырбеит ара иаартны. 12, декабр мзанӡа, 21 шықәса нҵәонӡа аҿҳәара амоуп. Ҩ-компонентк рыла ишьақәгылоу алаҵа Спутник V аасҭа Спутник Лайт аҟаҵара еиҳа иманшәалоуп. Избан акәзар, иара компонентк ала ишьақәгылоуп. Иара убри алагьы ауааԥсыра рыдкылараан амедицинатә персонал рус арласуеит ҳәа азгәалҭеит Инга Кәыҵниаԥҳа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аекономика аминистр Кристина Озган атәыла араионқәа рҿы аинвестициатә программала имҩаԥырго аусурақәа шынарыгӡо гәалҭоит. Нанҳәа мза 11 рзы Гәдоуҭа араион даҭааит. Абӷархықә, Жәандәрыԥшь, Мгәыӡырхәа ақыҭақәа рҿы ицо аусурақәа шымҩаԥысуа еилылкаауан. Араҟа аӡымҩангагақәеи амҩадуқәеи реиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит. Кристина Озган лажәақәа рыла, агәаҭарақәа хықәкыс ирымоуп имҩаԥырго аусурақәа ианаамҭоу рхыркәшара. Акапиталтә ргыларақәа русбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба иҳәеит аусурақәа аҩбатәи аетап ахь ишиасыз. Абӷархықә ақыҭан акәзар, аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргылара ахыркәшарахь инеиуеит, анаҩс агәаҭарақәа ирыцҵан Афон Ҿыц ақалақь аҿы. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи уи ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡеи атрубақәа ахьыҵарҵо амҩадуқәа рҿы аусурақәа шцо гәарҭеит. Беслан Ешба аусбарҭақәа адҵа риҭеит аиааира амш аҽнынӡа аусурақәа ирылкырц. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аԥхьа днеит Џьонуа имҩаду аҿы. Араҟа ақәа злацо атрубақәа рыҵаҵара иаҿуп. Аҟәатәи аӡыканал аиҳабы Даур Пачкориа ақалақь ахада иеиҳәеит аусурақәа шцо проблемас ирызцәырҵуа атәы. Ари амҩаду аҿы иҵарҵоит еиуеиԥшым адиаметр змоу атрубақәа. Амшын иазааигәахацыԥхьаӡа адиаметр еиҳартәуеит. Гәлиа имҩаду аҿы 1150 метра аколлекторқәа ԥсахтәуп, диаметрла 200, 315, 500 миллиметр иҟоу рыла. Иҟоуп атруба анышьҭарҵо, уаанӡа иҵоу акоммуникациақәа анырԥырхагахо, иаагозар аҭел цәаҳәақәа ахьышьҭоу. Беслан Ешба иҳәеит, егьырҭ аусбарҭақәеи дареи аимадара бзиа рыбжьазар шакәу аус арццакразы. Иара агәра идыргеит ус ишыҟоу. Акоммуналтә усбарҭа адепартамент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Руслан Аҩӡба иҳәеит ақалақь аҿы аӡы ахьцо аколлекторқәа зегьы шажәыз, уи анаҩсгьы анхацәа аканализациа аӡымҩангагақәа иахьрыларҵаз шыҟоу, уи зегьы аҭагылазаашьа шарцәгьоу. Уажәы ицо аусурақәа анымҩаԥыргалак ашьҭахь аколлектор аусура азҵаара акыр шықәса иӡбахоит. Абазинская амҩаду аҿы аӡышьҭра рыцқьара иахьалагаз ишеигәырӷьо атәы рҳәоит араҟа инхо ауааԥсыра. Дара иазгәарҭоит уахынла ақәаура иалагар ишызмыцәо, аӡы рыҵалар ҳәа ишәаны. Как начинается дождь, мы не спим, мы ждём, что вот сейчас нас затопит. Потому что корни всё, вот вы сами видели, корни всё забивают через каждый год. Но этим деревьям, ну, больше 100 лет, наверное. И дупло гнилое, и внутри всё гнилое. Но корни, видите, какие большие. И под дом идут, и дом снутри у нас трещины. Вы знаете, вот сильные ливни были, вот всё время у окна, и боишься, вдруг вот сейчас мы все здесь утонем. Не только мы тонем, тонет весь район. Я считаю, что эти деревья, может, вместо этих деревьев красивые городские деревья посадить, чтобы корни шли поверху, они в любом случае найдут лазейку и Аекологиатә маҵзура аиҳабы Савели Ҷаҭанаа иҳәеит аусурақәа ахьцо Абазинская амҩаду аҿы аҵлақәа рҭагылазаашьа аекспертцәа шахәаԥшыз, уи анаҩсгьы ақалақь ахада иҟаиҵаз аҳәарала иара ихаҭа днеин ибеит аҭагылазаашьа. Беслан Ешба иҳәеит иахьынӡауа аҵлақәа шаанрыжьуа, иахьамуа иқәырго рҭыԥан даҽа ҵлақәак шеиҭарҳауа. Савели Ҷаҭанаа иҳәеит уаанӡа иԥҟатәыз аҵлақәагьы шыҟоу, аха конкретла ҵлацыԥхьаӡа аҭагылазаашьа гәаҭаны ишазнеиуа. Аекспертцәа ыҟан, иахәаԥшит, саргьы сааит, сахәаԥшит. Ара ижәбарҭоуп, ахыб анахырхуаз адацқәа шыԥҵәоу. Мамзаргьы адацқәа аԥҟара шрықәшәо. Дара аҵлақәа рықәра, ари атәы уҳәозар, ари игәаҩоуп, уажәаԥхьагьы иԥсахтәыз акакәын. Аха абри аргыларақәеи аусмҩаԥгатәқәеи инарыгӡо инашьашәаланы, аекологиа ахеилак аҿы иҳамоу агәаанагарақәа инарықәыршәаны аҵлақәа конкретно ҵлацыԥхьаӡа иазнеитәуп. Еиқәырхатәу, иаҳзеиқәырхо еиқәырхатәуп, иаҳзеиқәырмырхо аусура априоритет аҭаны, иаԥҟара азин раҳҭартә абас аҭагылазаашьа шьақәгылоуп. Арҭ даргьы иргәаԥханы акәӡам ари шыҟарҵо. Ара ижәдыруеит, ақәа анаулак ақалақь ақәа аӡы хыҵны, абри аколлекторқәа аус ахьырмоу аҟынтәи. Аӡсарҭа амаӡам. Убри аҟынтә абарҭ зегьы неиҿыбааны иҟаҵаны, иахьа ҵлак ԥырҟар, егьанагарым ҳәа сгәы иаанагоит абри аус ашьақәыргылара азыҳәан, ааи. Автандил Сурманиӡе иҳәеит, аинвестпрограмма ала маҷк ихьшәаны аԥара шоушьҭыз, уи азы аусурақәа ирласны изрылымгеит, аха уажәшьҭарнахыс изҵахо ҳәа акы ишыҟамло азгәеиҭеит. Иҳәеит, ақалақь ахадараҿы ауаа ауадаҩрақәа шрызцәырҵуа шеилыркаауа, аха аусурақәа рышьҭахь амҩақәа ԥшӡаӡа ишыҟало. Зехьынџьара аусмҩаԥгатәқәа ҳрылагеит, абри атрубақәа ракәын ҳаззыԥшыз, иҩназ аԥара ирызҭалаз ала атрубақәа аарган, иахьа аусурақәа ирылагеит зехьынџьара. Ишыжәбо еиԥш, ара акәамаҵамақәа рацәаны иамоуп, аҵлақәа, нас ауаа абизнес ахьаҟарҵоз аларёк ҳәа изышьҭақәоу убырҭ ргыланы ирымоуп. Ари ижәбоит анаҵәҟьа, нас адацқәа иара аӡә иаауагь злаауагь уамашәа убартә иоуп. Аусқәа шцо ала, нас ари аинвестпрограмма ала иалагеит, аԥхьа аурыс иԥарала, ара нас ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар хәыҷык рҭагылазаашьа ҳарцәгьазар ауеит, аха уаҳа ԥсыхәа амаӡам, иахьа абри абас ахы инаркны аҵыхәанӡа ианаҟаҳамҵа ҳазҿу, ари аӡәгьы ҳзаҟаиҵаӡом, аҭамзаара ҟаҳҵоит, хәыҷӡак ачҳара аҭахуп, иаарласны ари аливневка ҳәа изышьҭоу атруба аҵаҵара ҳаҿуп, иахьа убри ҳаналгалак ашьҭахь, акатран ҳәа изыхьӡу ақәҵара ҳалагоит, амҩақәа ԥшӡаӡа иҟалоит, ишаҳҳәаз еиԥш. Ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит, аусурақәа рымҽхак шыҭбаау, уажәазы аматериалқәа рыла проблема шыҟам азгәеиҭеит. Иҳәеит, убас акоммуникациақәа зегьы зну ахсаала ахьыҟамыз апроблемақәа шцәырҵуа, аха урҭ оперативла ишаԥырхуа. Беслан Ешба иазгәеиҭеит, уажәтәи аусурақәа еиҳарак Аҟәа ақалақь анаплакқәа ишымҩаԥырго. Аус арццакразы Абазинская мҩаду аҿы аусурақәа ирыдыԥхьалан асубподриадтә организациа, аха урҭгьы ахылаԥшра рырҭоит Аҟәа ақалақь аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Ақалақь ахада иҳәеит, урҭ рҿаԥхьа адҵаны ишықәгылоу сентиабр анҵәаанӡа аусурақәа рхыркәшара. Мадина Абганба, Алексеи Агәхаа, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Аԥснытәи ареспубликатә наркологиатә диспансер аҟны мышқәак ирылагӡаны аусура иалагоит амедицинатә мыруга ҿыц. Иара иалнаршоит ауаҩытәыҩса идикылаз анаркотикатә мамзаргьы аԥсихотроптә маҭәашьарқәа рышьақәыргылара. Ари амедицинатә мыруга ала иҟаҵоу алкаақәа 100%-к ииашахоит ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснытәи ареспубликатә наркологиатә диспансер аҟны уаанӡагьы ирыман анаркотикатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа зшьа иалоу злашьақәдыргылоз амедицинатә мыругақәа, аха урҭ ажәит. Убри азоуп Аԥсны аиҳабыра рфинанстә цхыраарала изаахәаз амыруга ҿыцқәа. Иҳауз амыруга ала ҳара иҳалшоит еилаҳкаарц, иҭаҳҵарц еиуеиԥшым анаркотикатә маҭәашьарқәа. Иара убасгьы ауаҩы идикылаз ахәшәқәагьы, иаҳҳәап, алирика, нейрандин, убас егьырҭгьы. Уажәы Урыстәылатәи аспециалистцәа амедицинатә мыругақәа адиспансер аҟны иқәыргыланы аусура иаздырхиоит. Анаҩс ҩымш-хымш ирылагӡаны араҟа аус зуа аҳақьымцәа ирдырҵоит амыруга ахы архәашьа. Иахьа инаркны Урыстәылатәи аспециалистцәа иаҳдырбалоит амыруга аус адулашьа. Ҩымш иалагӡаны иаҳдырбоит зегьы, уи нахыс аусура ҳалагоит. Иазгәаҭатәуп ари амедицинатә мыруга инанагӡоу афункциақәа рымҽхак шыҭбаау, ауаҩы ибиоматериалқәа рыла ишьақәыргылахоит агәаҭара иахрыжьуа анаркотикатә маҭәашьар идкылан дыҟоу, мамзаргьы аԥсихотроптә хәышәқәа ижәу-имжәу. Ирма Ануа-ԥҳа лажәақәа рыла, ҳаԥхьаҟа ргәы иҭоуп амыруга аус адзуло аҳақьымцәа аԥышәа аҿҵааразы Урыстәылатәи амедицинатә институтқәа рышҟа рдәықәҵара. Ари амедицинатә мыруга ала иҟаҵоу алкаақәа 100%-к ииашахоит, лҳәеит Ирма Ануа-ԥҳа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза 15 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит хатәгәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз рымш. Уи инамаданы ҳтәылаҿы еиҿыркаауан аусмҩаԥгатәқәа. Аха сынтәа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны урҭ аанкылоуп. Уи азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Асоциалтә ҳақәа рҿы уи ацәажәарақәа ахылҿиааит. Иазгәаҭатәуп, нанҳәа мза 15 рыҽны аусмҩаԥгатәқәа еиҿырымкаауазаргьы, хатәгәаԥхарала иеибашьуаз аӡәырҩы Аԥсныҟа ишаауа. Аҳәынҭқарра анапхгара урҭ рыдкылара иазхиоуп. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ ишәҟәы асоциалтә ҳақәа рҿы иадырбаз, уа нас цәгьарас акгьы анӡам, уа иҳәо абри аҿкы ачымазара иахҟьаны уаанӡа имҩаԥаҳгоз ажәлар еизаны амероприатиақәа ҟамло-ҟалаӡом, уаҳа акгьы анӡам, аха шьоукы убри иҟаз, ианымызгьы, ианызгьы иацҵаны ихаргыланы анҵара иалагеит, аӡхатәгәаԥхарала иааз аибашьцәа абра ирыдыркылом ҳәан. Уи ишыҟаз есымша Аԥсны атрадициаҿ ишамоу, аӡхатәгәаԥхарала еибашьыз абра есымша бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәоит, хаҭала абри аҳәынҭқарратә мшы дара ирызку аҽны ҳарзыԥшуп. Ԥхынгәымза 1 инаркны ачынуааи адепутатцәеи рхашәалеи рныхтәи рмазареи ашәҟәы аҭагаларазы азакәан аусура иалагеит. Азакәан инақәыршәаны, нанҳәамза 1-нӡа адекларациақәа харҭәаатәын. Иахьатәи аамҭазы макьанагьы уи аус иацҵоуп. Азакәан аус шауа, насгьы ицәырҵуа апроблемақәа ртәы дазааҭгылеит ачынуааи адепутатцәеи рхашәалеи рныхтәи рмазареи ашәҟәы аҭагаларазы азакәан аԥшьгаратә гәыԥ анапхгаҩы Асҭамыр Какалиа. Ачынуаа рдекларациақәа иацклаԥштәуп, аусҳәарҭа ыҟоуп. Еилдыргап аус, 15 000 иоуа ауаҩы дмиллионерханда дызлаҟалаз еилдыргап, иаргьы аҭак иҳәап, иабантәи иааигеи. Ахәыҷқәа дыргьежьтәуп абри азакәан ахь. Зынӡаск иаартәуп, ҳа ҳзыҳәан, ҳа зегь ҳзыҳәан иаартәуп адекларациақәа. Нас еицлабра ҳасабла аусура рнагара ауаа аҭахуп. Уалаҭахыла акәымкәа, зыхшыҩ ыҟоу, аус урц зҭаху ауаҩы днеироуп аусурҭахь. Аԥсуа телехәаԥшра уахатәи апрограммаҿы Асҭамыр Какалиа инеиҵыху иҿцәажәара шәыдаагалоит. Афымца лашара зҵаара хаданы иаанхоит. Лассы-лассы амчхара иаиуа ақәыӷәӷәареи, насгьы амшцәгьақәа рышьҭахь иҟало аԥхасҭеи ирыхҟьаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анымҩаԥгатәу рацәоуп. Атәыла зегьы афымца лашарала еиқәзыршәо афымцатә станциаҿы апроблемақәа маҷым. Зыӡбахә ҳамоу Тҟәарчал араион афымцатә станциа ауп. Аенергетикцәа ражәақәа рыла, аибашьра ҟалаанӡа астанциа афымца лашарала еиқәнаршәон ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭеиԥш, мраҭашәаратәигьы. Аха аамҭа цацыԥхьаӡа афымца станциа аҭагылазаашьа уадаҩхеит. Афымца амчхара еиҳа имаҷхеит, аиԥҟьарақәа лассы-лассы иҟало иалагеит. Иажәыз афымцатә цәаҳәақәа ироуа ақәыӷәӷәара азышьҭыхӡом. Иазгәаҭатәуп араион аҿы афымца лашаразы иеизырго аԥара даара ишмаҷу. 2014 шықәсанӡа араҟа имҩаԥыргаз аусурақәа маҷмызт, аха анаҩс урҭ аанкылан. Аспециалистцәа изларҳәо ала, иаарласны акапиталтә еиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥгатәуп. Сара аибашьра анеилга ашьҭахьы абраҟа аусура салагеит Тҟәарчалтәи афилиал Черноморэнерго ҳәа изҿу. Усҟан аҭагылазаашьақәа уажәеиԥш иҟамызт. Уажәгьы аенергетикцәа аџьабаа рбо џьыршьоит, аха аџьабаа аныҟаз убысҟан акәын, зегьы еилаҟәаҟәа еилажьын, аргылара дуӡӡақәа ҟаҵан, 2009 раахыс 14-нӡа. 14 шықәса преворот аныҟала ашьҭахьы зегьы аилаҳара иаҿуп, убри аахысгьы аргылара ҳәа рацәак шамахамзар аӡәгьы егьҟаимҵац. Иахьа Тҟәарчал араион ахәыҷбаҳчақәа роума, ашколқәа роума, ачаӡырҭоума, апрокуратуроума, амилициа роума, асуд роума, зегьы лашарала еиқәыршәаны иҟаҳҵеит 14 шықәсанӡа. 14 шықәса раахыс иҟаҵо даара имаҷуп. Иԥсҭазаара далҵит ауаажәларра аполитикатә усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, ауаажәларратә палата ахәбатәи ааԥхьара алахәыла Данил Убериа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы еицырдыруа археолог, аҭоурыхтә ҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба 80 шықәса ихыҵра иазку жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа мҩаԥысит. Ҩымш ирылагӡаны ирзыӡырҩын ажәахәқәа. Дара аԥсуа ҭоурыхи археологиеи уҳәа иеиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирызкын. Маркул ақыҭа имҩаԥысуа археологиатә ԥшаарақәа ирызкны ажәахә ҟалҵеит Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа анаукатә усзуҩ, археолог Галина Требелева. Иааидкыланы Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа иҟоу ажәытә баашқәа рҿы имҩаԥгаз аԥшаарақәа ртәы далацәажәеит аҟазараҭҵааҩы Сурам Сақаниа. Ҳара ҩыџьаны ҳаиланы иҟаҳҵеит, избанзар уи атемала акыр шықәса ҵуеит аус аауеижьҭеи, шәҟәык ҭҳажьхьеит, аҩбатәи сынтәа иҭыҵран иҟоуп, ҳахьӡозар. абри ауахәама хәыҷқәа, ныхабаақәа ҳәа ҳҳәоит. Амрагылара аганахьала иҟоуп анцәа итәарҭа ҳәа изышьҭоу алтар. Убри алтар ахыгьежьаара иамоу аҟын, армарахьи арӷьарахьтәи аганахьала аҭыԥ ҷыдақәа амоуп. Убарҭ аҭыԥ ҷыдақәа аԥхьахара ираҳҭаӡомызт, аха ианеизаага Аԥсны, ҳаб амраҭашәара инаркны мрагылара аҟынӡа иангәаҳҭа, иаабеит ҳара абас еиԥш аҷыдарақәа зехьынџьара ишаам. Зегь раԥхьа иргыланы Мармала абаа ҳәа иахьашьҭоу, Кьалашәыртәи амонастыртә комплекс ҳашьҭоу убраҟа иҟоуп. Нарџьхьоу абаагәара ашьапаҿы иҟоуп, Кәтолтәи аныхабаа Лашәриаа рҳаблаҿы иҟоу уа иҟоуп, Ԥсқал иҟоуп, Иашҭхәа иҟоуп. Абри иангәаҳҭа, ҳара иаабеит абри Аԥсны агеографиаҿы ахашәара-аҵышәара Аԥсны амраҭашәара мрагылара ибжьанкыз аҿы зехьынџьара иҟаӡам. Ус анакәха, ари аамҭак азы ицәырҵыз акоуп. Избан акәзар, еизеиԥшны ицәырҵызҭгьы, насгьы акыраамҭа зегьы ахархәара амазҭгьы убри аргыларатә аҟазараҟны, хымԥада, аҳәап, Гагра, Пицунда инаркны Гал аҟынӡа ҳԥылар акәын. Ара ҳара иаабеит Тҟәарчал араион иаҵанакуа, Очамчыра, Гәылрыԥшь иаҵанакуа, Аҟәа иаҵанакуа. Ҽакала ҳҳәозар, амрагыларахьтәи ахәҭеи Аԥсны агәҭатәи ахәҭеи. Уажәы азын ҳара иаҳҳәар ҟалоит, ҳазгәаҭараҿы абри Иашҭхәа инаркны Нарџьхьоу, Тҟәарчал, Гал аҳәаа аҟынӡа иаҳԥылоит. Инықәырԥшшәа ҳҳәоит, избан акәзар, абас инҿахҵәаны абри абриоуп ҳәа аргылара уаҩы днахәаԥшны, ҩырак амаӡамкәан, седр даҽа сахьак анӡамкәан ишҳарԥшуа, ус иаҳҳәар ҳалшоит, абри аргылара Аԥсны аҳәынҭқарра анышьақәгыла ашьҭахьоуп ҳәа. Иаҳҳәап, 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи ашәышықәса рыбжьара ибжьанакуеит. Маркәыла алаҳаша абаа ҳәа иахьашьҭоу, ҳаимдо ҳҿанааха, уа уахәамак шыҟаз рдыруан, аха изакәытә уахәамаз аӡәгьы иҳәомызт, иарбан аамҭаз иҳәомызт. Ҳанахәаԥш, ианаажә, иангәаҳҭа, ианҭаҳҵаа, иахьа хымԥаданы абас иҟоуп, 4-тәи ашәышықәса анҵәамҭа, аха ҳара инықәырԥшны акәымкәаны, агәра ганы иаҳҳәоит, 5-тәи ашәышықәса иҭаӡо аныхабаа идуцәамкәаны аҭыԥуаа идыргылаз, аҭыԥ технологиа хархәара аманы, избан акәзар, аурымқәа идыргыло аныхабаақәеи аргылараҿы рхы иадырхәо ахаҳәцәқәеи уаҵәҟьа имаӡам. Абырзенқәа рхы иадырхәози, аҳәап, даҽакы уи атехнологиа ара иҟаӡам. Ара иаанаго убриоуп, аҭыԥантәи ауаа қьырсианла здызкылахьаз 4-тәи ашәышықәса аахижьҭеи дара ирбахьаз, ираҳахьаз инықәырԥшны иргылоу аныхабаауп. Ус еиԥш иҟоу аныхабаақәа Аԥсны ана-ара иаҳҳәоит, Хрушкова лышәҟәы аҿы, мамзаргьы лара иҭылҵааз амаҭарқәа, аматериалқәа данрыхәаԥш, лара убыс азы лыӡбеит, абас еиԥш иҟоу аргыларақәа ирыхьӡуп цирковидный ҳәа. Цирк ҳәа ара иаҳа ҳазҿу акәымкәан, ажәытәан аурымқәа рхаан ацирк ҳәа зҿыз астадион аду акәын, аҽқәа ахьдырҩуаз. Избанзар уи 500 метра иаҳа анаура аман, ауаа аганаҿ итәан, аха абри иахьахаҵәиуаз аганқәа рҿы, ишԥасҳәари, иахьахаҵәиуаз аҿы, убыс ихагьежьаан иҟаҵан, улаԥш адымхало, абни ахагьежьра шиашаз аҭӡамцқәа рахь ииасуан. Убыс еиԥш иҟоу аныхабаақәа ҳамоуп, абна Маркәыла иаабаз алаҳаша абааҿы инықәгылоуп, егьырҭ арахь ижәдыруеит. Иҵегь иҟазар акәхап, аха уи аԥхьатәи аԥшаарақәа иаарҵоит. Егьыс Маркәылатәи сантәатәи ҳажрақәа, уа иаабеит ирацәаны акыцлыхқәа, аҳаԥшьа дуқәа, апифос ҳәа зырҳәо, уа иаабеит аҳаԥшьа хәыҷқәа, ритуалтә аҵакы змоу, хыхь абаагәара, хыхьтәи аплатаҿы, ҵаҟатәи абаагәара аҭӡамц хәыҷык нханы иҟоуп, ихыхьтәи рыбжьара апифос дуқәа ржын, ауаа рыԥсыжрагьы ыҟоуп, изҳәаз еиԥш, абас ирацәоуп. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ананҳәа мза 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Уахынла ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Уахынла 20-24, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.